Alon-alon, Ratu Dwagung, alon-alon. Kéné kerura kara rupan ida dengah. Adi, Udah takut ngiring anak Dewa Agung. Jejak, bo ngiring Ida Dewa Agung Kesiman, jejak. Siapa jatinya harga wong? Wong pekatan kuwi kayu. Duri punika minyak. Wong apa-apa muslim. Para medlekek, dong ada teka musuh galak. Nuak tangkah sira rangdane Jero Agung, cara singa magalak saja. Yen tan sing saling lunaka. Maka raja Bali kanang kesiman kalarate. Yen sing pelih penuake naga, Dewa Agung Kusiman pinaka nata Kusiman. Wong kene paripolah anamaken kananate. Tung kene laksana sang laka rikanang tedung jagat sang maraga raja, sang maraga raja. Hah? Wong kita wani rikanang kukuman disti. Aku anyebut katan wong kawisi. Mesti kamu kita wani. Nuwek tangkah nak luh. Wit sadeng apa pusaka luwih sakaning mula sang maraga ksatria nista. Oh, rangdaning Jero Agung. Oi, rangdaning Jero Agung, po. Mirib tuan uluh kita maring singsal, Jero. Mirib ibu sing nawang, kebelih ibu. Apa nyaru-nyaru sing nawang? Ya, ya, teka di bidanyan. Waya teki sira, I Dewa Agung Kesiman prapta wingking. Bapaning sangkaning salah, De. Angawe guru beta maluanten ikanang jagat Kesiman. Mula saja waké sing jadeleng, maka Prabu di Kesiman, mula bakal main maksud iwa pramanane. Apan ngai wuk ini di jagat di Kesiman? Apa? Apa, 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 apa jagat, Pak? Raka ing kéné mipraya amrakaya sira rangdaning raka mangkana. Dong teka né mai ngruduk dot ngasorang waké rangdaning Jero Agung kéto. Nah, yén kéto nah antosang, lan pada sambungang kancuté, lan pada sangih calingé. Menawi kita sampun waktu puput mengkalang Siwa Dwaraka. Menawi sampun manunggil panca aksara, triaksara mengkalang Raka Sarian. Menawi Prabu nantang baya kita mikir. Mirip pemasa empet paban sini. Merangsuk saluaring dasa aksara, panca aksara, triaksara, mirip makejang gelaran, déwané cukup gelaran. Lan, lan, padédé. Oh, ati geni gati beni ya. Gede. Eh, rangdaning Jero Agung. Ayu kita kue ujar. Nah, enak contohaken kawisayan. Yaya teki natan nus tapak angarep wong dusta luwir kaya ilan. Nuh, kelebihan munyi rangdaning Jero Agung. Waké mai mula teka bakal mau perang. Oh, yang kami sama kada enak pada situ-situ menjelaskan kawisayan. Eh, Cinaya sampun mangkin Cinaya. Pun, pun, mai, pun, mai, pun. Mai, pun. Padang, Mang, padang, Mang, tuh, padang, Mang. Tuan hana durah mangkuan banding itu.